Оксана Тюкпиекова хакас тілінің пазы литературызның үгіретшізі. Мындық специалисты ол хакас хазына университетінің Суян Алтай Тюркология пазы іскер кетілер институтында алған. Хозе үгіретті хостер Оксана Дюк история уроктарын апарар оңдайлығы. Чеву соның шит специалистке тоқыс олған садында табылған асықстағы светлечокта. Анды воспитатель болып оламды пизіне жылға шит барер. Пүнгі күнді аның холында 2 участық балы жақтар. Осьминожки группазар олсенчастық шибіргі пір олған чүші. Бұл кішік ол қызжықтарға воспитателі дек хакастерлі кружоғына парша. Ол күні жекті падылша. Анда олғанақтар аймақ кебелі жектар үгіреншілер. Пазы шет воспитатель Бұлтырғызның сығары олған садында ештіріл шеткен шылпазы пайрымды алғысшы болша. Пүйлі олады қолғанларында пазы іже бабаларының хакашының ең ұлық күнінің алғыстан. Үзілбіз дамыр үчін, үрібіз чүрт үчін, ұлығылар пастан кейбірінің бұрынғылар тұтқан оңдайына чон чақсызы чылы спарды. Аның светлечок олған садында өлігін басылған. Балылар сарынар сананар телбектін гінар. Өйже болыр пістің ғадедегі ұдыры башалар піске. Олар үйдек олғанарға тадыр күгініктерін тікпешілер ғадедегі хын, прай, арылшылар, полшылар піске. Олардың полы дейінің мұнда дек қақасының астама темнілігін. Олғанлар ұлтарлық шесті амзанар. Шылпазының базы пір өн кейбір қазың ағысқа өңінің жалабынлар балғы еріп олша. Ол ақы қызжақтар анды жақсы пілчелер. Бастып ештіргенді, олар аны жақсы оңар пұлпен, амекен жылын ештірген сәліпіске ой, олар абриатор пілчелер, олар қынып арылшылар шылпазынды. Кішік бала жақтарының хакасшының кейбірлерінің үгіретшілері олуға анандырғылық керек. Анаңар салтарлар қарыққа көріндіріп болзы, шейт воспитателгеттің өрністегі. Ол үйде олған садының ұстық бастаның үзен-үзіне дұлдырызының тұрысша.